munzi wawe hari yasho oya nuko beruhejeje kurya ubugari bushushe niyo mpamvu wangu hama yego urumva icyatumye ndakubwira tuzino ahantu yinyegeje nubone bujyana ko ndatwenga cyane afise ingorane nyabaki afise ingorane nyinshi cyane komeye aha nabuze n'icyo nokora urumva navuze ati burya umugabo navuze ati burya reka ndamurondere ujya mugabo papa Keve urumva ndamubwire ndabe ikintu ashobora kumfasha none ishusho yiwanje mu misi mikeya ngiye kujya kumusaga niki ni wavuga none iki uraza akazi kanje kubwigisha ndabizi kandi urigisha neza harakanyeshuri bita Julienne wako kanyeshuri kaguma karagumye kanyitaho ngo professeur nyigisha biology nkagenda nkakigisha biology mama ivamo biologiste urukumva mu nyuma kujya kuntu usanga umu professeur amenyeranye n'umunyeshuri mukuri kw'Imana ndagapompora rimwe rya kabiri rya gatatu rya gatanu mahezma kaje kumbwira ko gafite imbanye yanje mahezma kaje kumbwira ko gafite imbanye yanje bize gafite imbanye aho rero wabuze amahoro kubera ko gakobwa gafite imyaka 13 gafite imyaka 13 yo umenda kubwire yabaruzi nanze ngorane mfise yo zisombizi wawe wewe urabona kajya gato yiko umugore wanje yewe yo nagasabye amasho karama ubure karibunge ugize neza wari wayabuze nanavyibagiye aho nta kibazo Karafise inyuma y'inzu. Urabona ukuntu kazonza karatse impande yawe. Karafise inyuma y'inzu. Numva birase. Burya nasanze nagaporokiye. Urega gafise inda. None ucuntwenga. None kuntwenga nibiki. Kuna kaje kana nigatwe cyane ku mugore wawe nanira kabi umugabo ugata umugore wawe reka yewe nubone kameze kurya katambuze kagira bene uko yo mu turabyarase wihangana hama ugize neza sivyo ugize neza hama pore sana Ibyama byashitse none si ibintu bisanzwe. Yego. Ngwino kakazi wampaye nagahejeje ngwino nga. None ako kazi uhejeje gukora kunzi yuko utigeze ujya gukora no mozi. Nakazi nyabaki. Please mbabarira cyane kuko mbabarira cyane burya bijya byese ko turavugana nariko ndabirikodinga hama nta munyeshuri nigisha agiye yitwa Julienne nariko ndakubesha nahejeje cyane umvirize muri no audio urumva ariyemerera neza yuko ari we yateye inda mutuyi wawe Yesu yego no kukumvisha amajwi ndashobora kuyiwakumvisha yavyemeye ko ari we yamuteye imbanyi ahubwo je gusa ikintu shaka ikintu ciwanje mereza amafaranga yiwanje nigire akazi ndagahejeje Sema amafaranga yawe ndakurikira muri telefone Hamanuzi ndakumvirize tumenye ukuri umugore wawe nawe yamaye kano kazi hama ni washaka icupa urandondera ku mugoroba ndakugurira icupa wari mugenzi sibyo ibyiza nagukoreye unsubije ikibi wabuziki duhira rero Jeri byarashitse no kurukwimana ni igiki wansabye ndakwiyima ni igiki mu buzima wambye ndakwiyima hako kugenda guterinda mutoyi wanje afise 12 ans nani soni gutera Jeri inge ya misi yose iraduhira
wanje inda sivyo huza kwitira je vyakunaniye sivyo hanyuma ikindi kintu ndakubwira kubera kimwibwe abahungu mudashima Yo sheri basi mbabarira sheri ndagusabye imbabazi nukuri ndagusabye imbabazi kubera kimwe udashima kiza ni igiki wabuze kuri jewe ntako ntagira ntako nagerageza mbwira ariko byose ubona ko iwawe byose ari ubusa sheri nukuri kwimana mbabarira sheri ku buryo wabonye ko twe gutira ujya mukuru mutoyi wanje inda sivyo huza kwitira je vyakunaniye uza kuri cyose akace cyose ariko byose ubona ko iwawe sheri usaka banjane kumusaga kumusaga ciza je no vyihangana ariko mama we na papa ntashaka kuvyihanganira ku buryo ko wabonye iyo solution wabonye ko ari yo wofata ico no kubwira coco yo sheri mbabarira nukuri sheri yo basi sheri nokugurira ibuzi